So what's up mga ka-idol, it's me again, your King's Journey. Tungod kay Riz di man nato karon. Naaman ta sa bukid, as na dili ta magtinapulan oy. Mali na tong ikuha anong balas nga. Plain pa na siya karon na nay murag swimming pool. Nang dili ta maglangan, balhin na ta sa pikas kay daghan pa tagkuhaon nga balas kay maghimo baya tag mansion. Basin ga expect mo nga ang babae dili ka bulo magpasulod. Pasulod og balas ba? Uy, naunsa. Dito kay Riz di man nato sayang man pud kaayo ang atong adlaw nga dili nato mapahimos. Unya kay ambisyosa man ta, dapat daagi tay humanon sa isa ka adlaw nato dili ta magsigig tanga-tanga oy. Saan man nato pagkadato anig sayo. Kung magsige ra tagyambungad sa balay asna. Dapat ang babae dili lang gyud kay babae lang kasi sige ra pagwapa-gwapa, pa make up asna iragids pa nato ni atong lawas uy. Bitaw kung magkuha gani kag balas, piliya gitong gwapo ug kwalipikado nga balas. Kay sama ani mo nilang gitawag nga bayot nga balas nga naay halo nga yuta ba. Kung kani man gud imong pilion, basin man gud maghilak ka sa tibok nimong kinabuhi kay gipili nimo ang wrong person. Uy! Bitaw basta gani nani nga balas. Kalas man gud kayo nig semento. Inani gid nga balas ang inyong pilion. Mura ra gud nagtawo gud. Didto gid ka sa sakto og tarong. Ay sa ngano nakaabot na matag voice over ngayon ani. Karon natong ikumpara ang kwalipikado nga balas ug ang bayot nga balas. Let's go. Ay, maura man day gihapon o may kalainan. Bitaw tig saking ragid ta dira para madali ang atong trabaho ba. Og sa tibok natong adlaw dito sa suba no mao day ni atong nangakuha nga balas. Mo ni atong gamiton para sa ato underground nga balay. Huy, nagbuot-buot.